Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'de sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi sırada romatoloji uzmanı Profesör Doktor Serdar Uylu ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Nasılsınız hocam? İyiyim, sağ olsun. Nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkürler. İlk soruyla başlıyorum hocam. FMF nasıl bir hastalıktır? FMF nedir? Kimlerde görülür? FMF aslında İngilizce hastalığın kısaltılmış şekli, Familial Mediterranean Fever'ın, ama bizim hani Türkçe'de bildiğimiz ailesel Akdeniz ateşi hastalığı. Bu hastalık çocukluk çağında başlar. %90'ı 20 yaşın altında semptomlar ortaya çıkar. Bizim bu topraklara özgü bir hastalık. Doğu Akdeniz ülkelerinde sıkça gözüken bir hastalık. Otoinflamatuar hastalık dediğimiz kendi kendine bir atak başlıyor ve atak kendiliğinden 1 ile 3 gün arasında sürüyor. Ateş oluyor, bu semptomların eşlik ediyor. Başka neler oluyor bunlarda? Karın ağrısı oluyor. Şiddetli bir karın ağrısı, akut batın tablosu oluşturuyor ve bu karın ağrısıyla çoğu hasta acile başlıyor ve çoğu zaman apansit diye zannedilip apendektomi oluyor bu hastalar. Onun dışında işte bu göğüs zarımızı saran zarda iltihap, kalp zarını saran zarda iltihap, bir perikardit dediğimiz ya da işte pleural efüzyon dediğimiz göğüs ağrısı şikayetleri olabiliyor. Başka ne olabiliyor? Eklemlerde ağrı, şişlik, özellikle ayak bileğinde, dizde ağrı, şişlik ve onunla birlikte eklem üzerinde kızarıklık oluyor. Bu dediğim ataklar bilinmeyen bir nedenle, bazen de hastalar kendi kendine tetikleyen bazı durumlar tespit ediyor. Bu durumlarla atak geliyor ve atak kendi kendine geçiyor. Bu genetik bir hastalık. Otozomal resesif, aile içinde sık ve dediğim gibi bu toplumdaki topraklarda, işte Doğu Akdeniz ülkelerinde sık gözüken bir genetik hastalık. Evet hocam, peki iklim ve hava koşulları etkiler mi Akdeniz ateşini? Ailesel Akdeniz aslında genetik bir hastalık. Bir mutasyon var, geninizde bir mutasyon var ve bu mutasyon sonucu olarak iltihap oluşuyor. Ama bu mutasyon olmasına rağmen atak başlıyor. Ne zaman atağın başlayacağını hastalar da bilemiyorlar. İklim, beslenme, stres faktörleri tabii ki etkili olabiliyor bu hastaların atakların gelişmesinde, ama %100 hani soğuk havalarda mı ya da sıcak havalarda mı olacak diye net bir bilgi yok, ama bildiğimiz bir bilgi var. Özellikle yaz aylarında bu hastaların eklem, yani artrit dediğimiz atakları sıkça gözüküyor. Bu ataklar kış aylarında daha az oluyor. Onun dışında hastaların, özellikle kadın hastalarda adet dönemlerinde bu atakları sıklaşabiliyor. Özellikle bu karın ağrısı, peritonit dediğimiz semptomları adet döneminde artabiliyor. Adet dönemi bunu tetikleyebiliyor. Onun dışında dediğim gibi stres çok önemli bir faktör. Özellikle stresli olduğu dönemlerde ataklar gelebiliyor. Peki hocam, FMF hastalığında erken tanışılan seyir döneminde, ilerleyen dönemlerde bizi ne bekliyor? Aslında FMF hastalığı genetik bir hastalık. Erken tanı konulduğunda ve erken tanı olduktan sonra, tedavi başlandıktan sonra aslında hastalar önemli bir komplikasyon ya da önemli bir yaşamlarını etkileyen bir durum olmuyor. Ama burada önemli trik nokta ya da önemli nokta erken tanı koymak. Eğer hastalığa erken tanı koymazsanız ve tanı konduktan sonra eğer hastalar ilaçlarına uyumlu şekilde ilaçlarını almazlarsa bu hastalarda böbrek tutulumu olabiliyor. Bu böbrek tutulumunda amiloidoz dediğimiz bir amiloid maddesi birikiyor böbreklerde, karaciğerde, dalakta. Özellikle böbreklerde biriktiği zaman böbrek yetmezliğine kadar gidebiliyor. Hastalar böbrek yetmezliği nedeniyle hemodiyalize ya da eğer imkanı olursa da böbrek nakline kadar gidebiliyor. Ama erken tanıp tedavi olursa bunun çok iyi bir ilacı var. Tek bir ilacı diyebilirim. %90-95 hastada düzenli kullanırlarsa hastalar herhangi bir sorun yaşamazlar. Peki hocam, Akdeniz ateşinde beslenme ve diyet bu hastalığın tedavisini olumlu yönde etkiler mi? Etkilerse ne tür bir beslenme uygulanmalıdır? Nelere dikkat etmek gerekir? Yine söyleyeceğim, yani hastalık aslında genetik. Çevresel etkenler tabii ki de etkili. O yüzden de genetik bir hastalıkta çevresel etkenler bu hastalığın şiddetini modifiye edebilir. Ama net olarak şu yiyeceği yediği zaman ya da bunu yediği zaman atakları başlar ya da hastalığı kötü yönde etkiler diye bir
durum yok. Ama özellikle bu hastalarda bir ilacı kullandıklarında laktoz intoleransı gelişebilir. O yüzden süt ve süt ürünlerinden kaçınmaları önemli. Ama onun dışında hayatlarını beslenme yönünden etkileyecek bir durum yok. Bu da güzel bir soru aslında. FNF hastalığı dediğim gibi bu hani tekrar eden ateş, karın ağrısı, göğüs ağrısı bir otoinflamatuar hastalık ama taşıdıkları mutasyon nedeniyle diğer iltihabi romatizmal hastalıklara bir kapı açıyor bu hastalık. Özellikle bu hastalarda eğer bel ağrısı varsa, sırt ağrısı varsa bu hastalarda hemen aklımıza ankilozan spondilit gelmesi gerekir. Normal popülasyona oranla FNF hastalığı ankilozan spondilit sık gözükebilir. Başka diğer inflamatuar hastalıklar, vaskülit dediğimiz damar duvarı iltihapları, poliartritis nodosa dediğimiz, Henoch-Schönlein purpurası dediğimiz vaskülitik durumlar artar. Yine bu hastalarda sedef romatizması dediğimiz psoriatik artrit sıklığı artmış olduğunu görüyoruz. Evet. Peki tedavi sürecinde el bakım nasıl olmalı? Hasta nelere dikkat etmeli? Hastalık tanısı konduktan sonra aslında buradaki hastalar ilacı ömür boyu kullanmaları gerekiyor. Çocukluk çağında bu hastalık başladığı için çocukluk çağında tanı konduktan sonra kolşisin tedavisine başlıyoruz. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi çocukluk döneminde ebeveynlere görev düşüyor. İlacı düzgün dozda ve düzgün zamanda almaları gerekiyor. Kesinlikle doz atlanmaması gerekiyor. Ya da bir gün alıp bir gün almama, haftada bir alma ya da gibi böyle düzensiz kullanımlarını olmaması için ebeveynler mutlaka çocuklarını takip etmek gerekiyor. Erişkin dönemdeyse yine hastalara eğitim verirken mutlaka bu ilacı ömür boyu kullanmaları gerektiğini, düzenli kullanmaları gerektiğini, eğer doz atlaması yaparlarsa bu hastalarda atakların başlayabileceğini öneriyoruz. O yüzden de evde hastaların kendilerine bir çizelge yapıp o gün ilacını alıp almadığına dair bir çizelgede işaret koyabilirler. Bir de o hastaların takipleri döneminde atak geçirdiler mi, hangi gün atak geçirdi, atak kaç gün sürdü, atak tipi nedir diye not almaları önemli. Hocam FNF hastalarına genel öneriniz nedir? FNF hastaları aslında dediğim gibi tanı konduktan sonra önerdiğim şey ilaçlarını düzgün kullanması gerekiyor. İlaçlarını günlük olarak işte sabah akşam mı, sabah öğlen akşam mı, hangi dozda doktor önerdiyse onlara o dozda sadık kalmaları, ilaçlarını düzgün kullanmaları ve ilaçlarını düzgün kullandıkları ve uygun dozda kullandıklarında aslında %95 hastada herhangi bir problem yaşayacaklarını ben zannetmiyorum. Ama ilaca düzgün kullanmadıkları zamanlarda ya da işte doz atladıkları zamanlarda atak gelişebilir. Ataklar ne sıklıkla gelişir hocam doz atlarsa? Atak sıklığı kişiden kişiye değişiyor. Bu özellikle de taşıdığı mutasyona da bağlı. Taşıdığı mutasyondaki özelliğe göre bazıları ağır seyreder, bazıları hafif seyreder. Örneğin M694 ve hastaların aslında çoğu mutasyonların isimlerini de bilir. O yüzden de mutasyon ismi söylüyorum. M694 ve taşıyorlarsa bu hastalarda hastalık ağır seyrediyor. Sık sık atak geçirebiliyorlar. Ama hani hasta ne zaman geleceğini bilemiyor. Hayatının bir bölümünde örneğin işte diyelim ki bu yıl 6 ayında çok sık atak geçirir ama 2 yıl boyunca hiç atak geçirmeyebilir. Bu hastanın taşıdığı mutasyon ve işte çevresel etkenler, stres, işte ağır bir işte çalışıyorsa bütün bunlar o hastanın atak geçirip geçirmeyeceğini belirleyen bir durum ama diğer otoinflamatuar hastalıklar var, FAPA dediğimiz hastalıkta. Orada düzgün aralıklarla işte ayda bir ya da 15 günde bir atak geçirdiğini biliyoruz. Ama FNF hastaların ne zaman atak geçireceğini bilmiyoruz. Bir tek bildiğimiz bazı hastalarda menstrüasyon, adet döneminde atakların geçirini, onlar her ay atak geçiyor ama bu diğer hastalarda bunu genellemek biraz zor. Peki hocam hastalığı kabullenmekte zorlanan, sırf bu yüzden de tedavisini aksatan hastalarınız oluyor mu? Onların hayatını kolaylaştırmak mümkün mü? Aslında bu da gerçekten önemli bir sorun. Çünkü çocukluk döneminde hastanın işte ateşi oluyor, karın ağrısı oluyor. Uzun bir süreç aslında hemen tanı koymuyorlar. 2000'li yıllardan önce bu hastalığın tanı alma süresi, semptom başladıktan
ortalama 8 yıl sonra tanı alıyor. Çünkü çoğu apandisitle karışıyor, idrar yolu enfeksiyonuyla karışabiliyor. Diğer enfeksiyonlar karşı sürekli antibiyotikler alıyorlar. İşte ayak bileğinde kızarıklık olup akut romatizmal ateş tanıtıp aylık pensilin tedavisi alıyorlar. Uzun bir dönem geçirdikten sonra, tanı aldıktan sonra hastaların da bu genetik bir hastalık olduğunu düşündüklerinde biraz kabullenmekte zorluk çekiyorlar. İşte ömür boyu ilaç mı kullanacak? İşte ilacı kullanmazsa etraftan duydukları bilgilerle böbrek tutulumu olup diyalize mi girecek hastamız diye endişe duymaktadır. O yüzden de hastalar aslında hekimle iletişime kurup doğru bilgiyi alıp, doğru bilgiyi aldıktan sonra aslında hayat onlar için çok kolay. Çünkü tedavisi olan bir hastalık, çok maliyeti düşük olan bir ilaç, yan etki profili de oldukça güvenli bir ilaç kullandıkları sürece hayatlarında herhangi bir sorun yaşayacaklarını zannetmiyorum. Ama ilk önce bu hastalara bu hastalığı kabullendirmek, ömür boyu ilaç kullanmaları gerektiğini inandırmak gerekiyor bu hastalara. O zaman yani şöyle diyebiliriz, tedaviyi kabul edip o ilaçları da hayata entegre ettikten sonra aslında konfor Herhangi bir hayat. bir sorun yaşamayacaklar. Evet, sorun yaşamayacaklar. Hocam peki kortizin tedavisini bir süre bıraktı hasta ve atak geçirdi. Biz atak halinde uyguladığımız tedavi ne? Bu hastaları işte acile başvurduklarında dediğim gibi ataklı dönemde hidrasyon tedavisi vermek, ağrı kesici kullanılabilir, parasetamol ya da non-steroid anti-inflamatuar ilaçlar ve bazen de atağı sonlandırmak için eğer gerçekten şiddetliyse prednizolon, metilprednizolon IV verilebilir hastalara. Semptomatik tedaviyle bitiriyoruz. Semptomatik tedavi ama dediğim gibi asıl amacımız hastaların atak geçirmemesi. Ağzınıza sağlık hocam, çok güzel anlattınız. Ben çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, teşekkürler. 8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz romatoloji uzmanı Profesör Doktor Serdar Uğurlu'yla FMF ile ilgili çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.